Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tuan-tuan yang memuliakan, hari ini tajuk kita adalah bahagian akidah. Akidah ini artinya termasuk hukum juga. Ia termasuk hukum syarah kita, dalam bentuk pemahaman kita tentang iman kita kepada Allah, kepada Rasul dan perkara-perkara syariah. Jadi perlu adanya pemahaman ini dengan hukum. Jadi pertama yang patut kita fahami ada 3 hukum, ya. Hukum syarah, hukum adat, hukum akal. 3 ni kena ada. Jadi letakkan hukum syarah itu pada fiqh. Apa hukum syarah? Ya, hukum syarah itu kalam Allah yang bergantung dengan perbuatan mukallaf, jalan dituntut ataupun dengan cara harus atau dengan hantaran bagi keduanya, dan terbahagi berdua: taklifi, wad'i, wajib, sunat, haram, makruh dan harus. Wad'i itu syarat, sebab, mani, sah dan batal. Ya. Apa hukum akal? Hukum akal itu menetapkan sesuatu atau menafikannya dengan tidak berterhenti kepada ulang buat atau ujian, serta tidak pula tertakluk kepada tanggungjawab atas kerja-kerja buat manusia. Jadi terbagi 3 hukum akal ni. Akal ni diletakkan sebagai syarat untuk kita dapat mengenal Allah. 1, wajib akli. 2, mustahil akli. Harus akli. Fiqh tadi perbuatan, dapat pahala, dapat dosa. Jadi perbuatan ada 2, wad'i dan taklifi dan wad'i. Tadi sekarang ni pengertian hukum tu, pengertian hukum akal itu artinya menetapkan sesuatu pekerjaan atau menafikannya. Hukum adat itu ya sesuatu kerana adanya sesuatu yang lain. Misalnya keadaan kenyang kerana ada makan, itu adat. Jadi makan ni adat. Sebab itu hukumkan makannya harus. Bila makan kenyang, itu adat. Bila minum lega dahaganya. Bila ngantuk tidur, itu adatnya. Ya, jadi tidur adatnya lega lah. Ya, jadi ada sesuatu kerana adanya sesuatu kerana adanya sesuatu yang lain. Misalnya keadaan kenyang kerana ada makan, ya, keadaan sejuk kerana adanya selimut, adanya selimut atau baju. Jadi bila ada sejuk, selimut lah. Jadi ada selimut tadi sebab sejuk. Itu namanya hukum sebab wad'i, ya, antara. Baiklah, untuk berikut ini saya dapat ringkaskan hukum akal. Ya, okay. Sesuatu sifat yang boleh membezakan antara manusia dengan makhluk yang lain. Nah, itu akal. Manusia ada berfikir, manusia ada nafsu. Binatang, haiwan tak ada fikir tapi ada nafsu. Bahaya. Ya, ada nafsu. Ya. Kita ada nafsu, ada akal, diseimbangkan. Ya. Jadi peranan akal itu istimewanya daripada makhluk lain, sebab akal peranannya membezakan antara hak dengan yang batil. Ini hak, maka taklah kita katakan hak. Ini yang batil, maka taklah kita katakan hak. Wayunya kalau apa, wayu batil batil. Dia membenarkan yang benar, membatalkan yang batal. Itu namanya akal. Ada akal. Jangan yang membenarkan yang batal. Itu tak ada akal. Jangan tidak bikin mudarat dan manfaat. Kena ada mudarat, kena ada manfaat. Jadi mudarat itu tandanya bahaya. Itu ada kan kita ke tepi. Covid ni
Dia ada jarak dalam besar. Jadi bila kita lambat mudarat. Dia tak boleh lambat juga agaknya. Jadi maknanya dia membinasakan dirinya. Itu tak ada akal. Dia tahu nak longkang, terkejut betul, berhenti. Ini nak jalan juga. Jadi tak gunakan akal. Bila nak melanggar, dia nak. Ini view awalnya. Baik. Jadi perbezaan antara wahyu dan akal itu dibawa untuk memberikan hidayah, petunjuk kepada manusia dalam hidup dan mereka. Itulah, ya, dibawa untuk memberi hidayah dengan akal dan wahyu itu sambungkan Allah Taala. Ya, ciri-ciri wahyu itu dibawa untuk memberi hidayah dan petunjuk kepada manusia dalam hidup mereka itu. Itulah, ya, disampaikan kepada manusia melalui perantaraan para nabi dan rasul. Jadi cantiknya akal ini, ya. Jadi Allah bagi dia hidayah, menjelaskan, menguraikan persoalan yang tidak dipikirkan atau tidak dapat dijelaskan oleh pikiran manusia. Wahyu, itu benda-benda akan datang. Wahyu dah beritahu kiamat, Imam Mahdi, Nabi Isa turun, itu akan datang. Takkan dah beritahu. Nabi Muhammad datang, dah beritahu dah sama dulu. Itu maknanya dah mendahului akal manusia. Dan tidak dapat diubah dan tidak mungkin dapat dipinda-pinda. Tidak diturunkan lagi selepas kewafatan Nabi SAW. Wahyu tak turun dah, habis. Yang dapat teruskan itu ialah diwariskan oleh para ulama kerja-kerja Nabi. Itu yang menggait warisan. Bila sahabat keluar, tinggalkan Madinah, pergi ke China, ada meninggal di negeri China, sampai Islam di China. Begitu pesatnya Islam ini maju. Bila dah habis Nabi, teruskan dari sahabat. Bila sahabat teruskan dari tabi'in, oleh ulama terus sampai hari ini. Jadi janganlah benci dengan ulama. Ulama itu artinya banyak ilmu nak menerangkan kepada manusia apa yang termaktub dalam Quran dan hadis. Jangan tolak ulama, nanti kamu jadi susah. Jadi orang jahil nak mengajar, tak baca ilmu. Buang awam biasa orang jahil, tak ada hukum hakam, tak boleh, tak ada panduan. Okey, baiklah tuan. Dan Al-Quran membimbing akal itu, menjelaskan perkara-perkara yang lain, menetapkan batasan hukum, memberikan panduan untuk mengenal Allah, membimbing akal supaya dapat berpikir dan berasional dengan rasional. Baik. Kemudian pengertian hukum akal, menetapkan sesuatu perkara atau menafikannya dengan tidak terhenti kepada ulang buat atau ujian, serta tidak pula bertakluk kepada tanggungjawab manusia. Jadi menetapkan sesuatu atau menafikannya. Wajib artinya ada, mustahil tiada. Ini maknanya menetapkan atau menafikan. Yang ditetapkan itu apa dia? La ilaha illallah. Yang ditetapkan itu apa? Yang dinafikan itu Tuhan lain selain Allah. Itu disebut Allah. Jadi yang lain memang tak ada, satu saja yang ada. Pembagian akal, hukum akal wajib, mustahil dan harus. Wajib dan mustahil dan harus. Jadi bolehlah disimpulkan membolehkan manusia meneroka berbagai bidang ilmu dan kemahiran. Itu yang namanya kaji selidik. Akal lah berperanan. Nak dapat doktor itulah, nak dapat inilah. Ya, kena berfikir. Jadi neroka berbagai-bagai itu. Kalau tidak tak maju Islam ni. Macam mana buat
saja. Ada Cordoba, ada Alhambra. Sedangkan zaman-zaman itu zaman orang tak ada ilmu, tak ada Islam, zaman maju ke depan dengan sebab ilmu Quran itu diajar, dipikir, disidik, dikaji. Yang aku lihat 700-800 tahun dia berkuasa di Spanyol, habis semua dengan dengki Kristian. Alhamdulillah. Hukum syarat. Sifat Allah yang wajib kita percayai ada 20. Lawannya wajib, ya. Lawannya mustahil akli, iaitu 20. Lawan daripada 20 wajib, 20 mustahil, ya. Jadi bila ada sebut wajib, isbat. Bila sebut mustahil, nafi. Nombor 1 tajuk kita ialah hukum tentang sifat Allah Ta'ala itu wujud. Apa maknanya pengertian wujud itu? Ada Allah Ta'ala. Sebut Allah Ta'ala itu, ya, dia sebut ada je, ada Allah Ta'ala. Jadi wajib ada. Bila sebut ada tu automatik wajib. Tak payah sebut ada, itu mesti ngaku ada. Jadi tidak dijadikan kesempurnaan ada Allah Ta'ala itu. Apa buktinya? Nak dibuktikan, ya, melalui wahyu. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardh wa ma bainahuma fi sittati ayamin tsumma istawa 'ala al-'arsy ma lakum min dunihi min waliyyin wa la syafi'in afala tatazakkarun. Allah Tuhan yang menciptakan langit dan bumi serta segala yang ada di antara keduanya 6 masa. Kadang hari 6 masa. Ya, kemudian dia bersemayam di atas aras. Kamu tidak akan beroleh sebarang penolong dan pemberi syafaat selain daripada Allah. Oleh itu, tidakkah kamu mahu insaf dan mengambil iktibar untuk mencapai keredaannya, ya. Jadi kita ambil iktibarlah atas kejadian yang menciptakan Allah ini, ya. Kesan kepada kehidupan makhluk, iman semakin bertambah. Bila kita ada dalil iman kepada Allah ini, adanya Allah, iman bertambah. Mana-mana kita nampak kesan perbuatan. Ya, matahari Allah, bulan Allah, ya, maksudnya Allah yang maha besar asalnya menjadikan semua. Sebut Allah Akbar. Jadi kalau kita sembahyang angkat takbir, angkat tangan, sebut Allah Akbar. Jadi pandang Allah saja yang besar kuasanya, ya, sifat-sifatnya semua Allah yang besar. Allah Akbar. Jadi panggilkan yang lain tak ada binasa. Kalau ada pun sekitarnya hanya ialah bayangan saja yang sebenarnya tak ada. Ya, sebenarnya kita tak ada. Ya, iman semakin bertambah, insafkanlah kelemahan diri. 3, patuh dan taat perintah Allah. 4, berakhlak mulia. 5, merasa diri sentiasa diawasi oleh Allah. Itulah kesan iman dalam kehidupan kita, ya. Allah iman, ya. Jadi perbincangan kita nombor 1 kena yakin. Itu yang nombor 1 jadi iman. Iman kena yakin, dalil kena
muhkamat, jangan mutasyabihat. Jadi dengan datang yakin ini datang iman. Jadi nomor satu, kesempurnaan iman itu meyakini kebesaran Allah. Kedua, meningkatkan rasa syukur. Banyakkan sedekah, banyakkan berzikir, banyakkan sembahyang. Yang sunat lah, tak ada syukur. Ya, okey. Ketiga, selalu menjalankan perintahnya, jangan bertanggung-tanggung. Nanti berdingan-dingankan, kejap lagi lah, biolah, kotor lah, mampu dah. Bila mampu, tak ada apa lagi lah. Minta balik ke dunia. Wajibna anak amal soleh, wajibna muklim. Bila nampak neraka, nak balik ke dunia. Sekarang yakin. Itu apa? Yakin itu sekarang. Itu yang aku dengan dalil tadi. Baru datang yakin, baru datang aman. Empat, selalu berusaha menjauhi dan meninggalkan larangannya. Usahakan jarahkan itu dengan yang dilarang. Itu maksudnya jarah fizikal yang sembahyang, jarahkan nanti kena pakai topeng, pakai mask. 5, tidak takut menghadapi kematian. Kematian ini nampak memang sempit, tapi luas, tak sepadan. Kalau kita dalam masuk alam kubur ni tak ada sepadan. Boleh berjalan, boleh balik, boleh naik ke langit, boleh boleh jadi lapang kubur kita. Itulah tak ada sepadan. Ya, Allah apa namanya? Tuhan kata di apa? Panjina manusia itu ada ayat Quran kata kita disuruh untuk kita wajah qabru rawdah minan rawdatil jannah. Kalau hadisnya jadikan kuburnya ini macam taman surga. Jadi besok ya itu pun tak masuk surga lagi. Nak masuk surga mati tu. Masuk dalam surga. Dalam kubur taman surga. Baru taman tu